Nō reira e hika mā, e wha ngā rū whenua nui kua rongohia ki te rohe o Ōtautahi i roto i ngā hāora e rua kua taha atu. Me whakawhiti atu tātou ināianei, arā ki tētahi atu kaikōrero ki a Whetu Moatāne, ko ia tētahi o ngā māngai mō Te Rūnanga o Ngāi Tahu. Tēnā koe Whetu. Kia ora, tēnā koe. Ō kōrero mō ngā rū whenua e wha kua rongohia i Ōtautahi i roto i ngā hāora e rua kua taha atu nei? E tika ana ngā kōrero a Huata, ā, te mea tuatahi te tai karaka i rongo, i rongo i te rū, ā, mō te mea tuarua, te, te mea nui nei, te, te mea ono, ā, kāre i tino rongo, i ohorere katoa i taua, i taua rū. Kei te pēhea tō whānau me ō hoa, kua rongo koe i a rātou? Āe, kua pātuhi atu au ki, ki te nuinga o tōku whānau, nō reira he pai rātou. Nei anō, e, kua kite au a Huata me tono, tōna hoa rangatira, nō reira, mōhio ana nāianei kei te pai rāua me te whānau. Me ngā hoa, āe, kei te pai, ko te mea pōuri ko ngā tāmari, Ko ngā tamariki, ā, ohorere katoa anō rātou ki tēnei, ki ēnei rū, ā, nei anō, ā, kua pā anō tērā mea te matuku, ā, ki runga i a rātou. Nō reira, ko te tūmanako ia, ā, mā te āwhina o te whānau me te tautoko ki ngā, ki ngā tamariki, ā, ka tau pai rātou. Kua puta koe ki waho ki te tirotiro haere, ki te mātaki haere rānei, kua kite rānei koe i ngā mahi a Rūaumoko ki ngā whare, ā, ki ngā huarahi o konā? Um, i taku hokinga mai i te mahi, uh, i, kua kite au i te paru kua puta mai, uh, taua mea te liquefaction, uh, ki tōku tiriti nei, uh, kua puta mai anō. Uh, kare anō kia whai wā kia haere ki tērā atu taha o te tāone, uh, nō reira, i te mea ka noho au ki te kāinga mō tēnei wā. Um, engari kua rongo kōrero au, ai, kua puta anō te liquefaction, te paruparu nei, uh, ki te rāwhiti o Ōtautahi, Ā, nei anō kua hinga wētahi o ngā whare, ā, i te tiriti o Stanmore. Ā, nō reira, e ai ki ngā pirihimana, ā, ko te kōrero a, a ngā pirihimana kia hoki, ā, ngā tāngata katoa ki te kāinga, nō, ki reira noho ai. Hei pātai whakamutunga ki a koe, he aha rānei te mahi a Te Rūnanga o Ngāi Tahu? Kua rongo koe i a rātou? Ā, I aua rū rā i te mahi mātou, nō reira i waimaria mātou i whai wāhi anō mātou i Wigram, ā, i te rū o Huitānguru, nā reira i te mahi katoa mātou, ā, i te rū nui rā, te mea ono, ā, i mea ngā rangatira kia hoki ki te kāinga. Nā reira i tēnei wā, ā, ko hoki katoa ki ngā kaimahi o Te Rūnanga o Ngāi Tahu ki te kāinga, āpōpō, ā, he rā anō āpōpō, ā, ko te mahi āpōpō kia, ā, ringihia ngā marae, ringihia ngā, ā, ngā mema o Ngāi, ngā, te iwi o Ngāi Tahu, ā, kia mōhio ai mēnā he pai, he aha rānei. Whetū, Moatāne, kua mutu rā ngā pātai ki a koe, heoi anō, ā mātou mihi ki a koe, me ngā manaakitanga a te runga rawa, nē, ki runga ki a koutou katoa. Kia ora, tēnā koe Shane.